Peb mus ua liaj ua teb mas sov kawg nkaus li thiab. Sov los sov, ib zaug no mas yog yuav noj su lawm. Ntawm no mas yog ib lub thoob su thiab yog qhov nej tseg, yog nqa dab tsi xyuas ib thoob su no xwb nawb. Nej saib, ntsuag, ntsuag nawb, ua ntsuag li no nawb. Sov sov mas ib zaug cov neeg los so no xwb. Hmoob ces ib txwm ces qhov twg laj ces yog li no, twb yog vim li no muaj ib txhia ces nce ntoo thiab plam taws thiaj poob. Ib zaug no sov sov nyias zaum nyias kov nyias lub xov tooj lawm. Ib txhia kov kov xaib tias tus tias tuag. Zoj mas zoj tus nco ntsoov tuav ntoo vawv ib tsam poob ntoo vawv tus puag nram ntoo loj, tus pw tib teg li plab luj os. Nej tseb nkab los ua tsi? Nej ab tug tom nej ua tsi? Muaj ib tug tom nej sov sov ntsis los. Muaj tsi koj na? Koj tuaj thab plaub li. Tuaj thab plaub. Tus nce puag tom nej los hib li laj, tus tom koj hib laj yog. Neb zaj me nyuam li cas? Zaj me nyuam cas? Ha? Ntawm koj lawm yuav los ua thaj duab xwb, yog luag pom mas luag yuav luag hlab yus. Ntawm koj puas laj? Koj mus nrhiav ib rab. Rab nra ceg nra hav meb zog los yog. Sov sov hab li no puas. No xwb peb mam sib ntsib dua. No yog saib peb cov Hmoob ua liaj ua teb ua laj ua kam no xwb na yog. Ib zaug cov neeg los sov coob coob lawm sawv daws yuav noj su lawm nawb. Vim rau qhov sov sov lawm. Peb Hmoob toj siab mas tseem hais yog ua liaj ua teb mas sov sov kawg li tab sis yuav npaj noj mov. Nej saib yuav rau mov no. Saib ob niag rau mov saib puas muaj nqaij ua su. Nej qhia mus dab tsi ho? Nqaij nyob twg? Ua ntsuag, nej ua ntsuag. Ua si saib cov tom me me saib. Nqaij hauv no, muaj nqaij hauv no. Tsim rau mov hauv no na. Txawm li cas los xij peem. Yog. Tshaib plab tag. Me ntxhais, ha? Tsis tau los? Hnub ni koj ua teb puas sab? Tsis sab. Koj puas noj khwv? Tsis khwv. Yuav noj mov tau? Nej saib cov tuaj puas hnov sov. Nej nyiam sab sab nyiam qhov twg os? Sab sab tias ua sab cuag hnub ni nej puas hnov khwv lawm? Cov ntawd tsis hnov khwv kom lawv tsis teb. Rau no peb yuav noj su lawm na. Ua, hais li nqaij tiag tiag lawm yog. Tib niam ua nqaij tus, ua nqaij txeeb, nqaij ci, nqaij qha. Lawv, kuv tias nej hais ntxhua kuv tias tsis muaj nqaij, muaj nqaij tiag tiag lawm. Lawv tsis noj tawm nqaij thiab. Nej tsis noj tus poj li. Nej, tsis nqaij tiag das. Mus muaj ib lub tawm ntsuag rau puag tom ub ne. Hais rau hau li na, lub hau kuv ne. Kuv ne. Nws tsis muaj txaj yom. No yog noj hav teb xwb na, tab sis tsis hav teb os, tshav kub kub los noj ntawm kev xwb, txhob xav li cas. Txob thoob na. Yog nej puas noj, tas dej los nej ntsib nej nto qab ncaug ntawd lawm. Ua peb plaub puas. Tej cov me yaus, cov me yaus, cov me yaus ua tsis tau noj ntawd no. Los yog ntxim nej twg nej lam hais ni peb. Ib co los peb zaum lub tom ni os. Tsis yog hmoo lawm na, ntxim hmoo lawm ti na. Yog los. Ua yog txiaj no tau los. Veb lam tes tes tiag. Txoov lam hab, lam hab ni ntawd. Lam hab ni ntawd. Niag txiaj los lub. Loob, loob li no. Loob kawg lub qub lub tau no. Kub kuv los hab na ne. Peb ua tsaug Vajtswv, peb ua koj tsaug koj niag tib nyab coj peb tau hauv kev tuaj ntag kev ib tag tsaus lawm lub sij hawm peb los nyob ua ke yuav los nyob cov zaub mov rau koj rhuav tshem kev mob kev nkeeg sawv daws, peb ua koj tsaug peb los ua ke noj cov zaub mov muab tso rau ntawm koj txoj cua peb tuaj xwb os. Sawv daws nrog peb noj mov nawb. Sawv daws nrog peb noj mov nawb. Noj xwb. Koj tsis noj mov? Koj xwb twb tsis noj mov. Nej tsum no coob kawg. Ib ziav nej cov ho ni nej puas tsis xav noj nqaij os? Ha? Qhov ni yog peb cov Hmoob pem toj siab xwb. Peb cov Hmoob pem toj siab tab sis noj ntawm kev xwb nej txhob xav li cas na. Yog leej twg dhau kev tuaj mus no peb tsis noj mov nej txhob xav li cas na. Peb, nej theem tos peb noj mov tso. Nej nrog peb noj mov qab kawg lawm. Ib ziav tshaib plab lawm, txhua tus puav leej tshaib plab.